Dipu Press Club amai phu bor singrong phar ahin pen Ranbir Hansi phan lamvoi kipi Phai kunia chiklo ni phai kripli arni Dipu Press Club amai phu bor singrong phar ahin pen phirang ke amai kangni pona lamthi lake kiram tang ni phai cricket thom arni inut YouTuber karbi content pu amunit amithang a YouTube channel along phirang ke klema phan kelang ai kelang rem pen ajok karbiang long phirang ke klema tung ning kang samse chipaklang po Lapen alangli inut kecharli do opu kacekrong abang pulotangte karbi anglong aphan kacerap angthek mate kacerap tun doloma pusi Dipu Press Club amai phu bor singrong phar ahin pen ningkang samse chipaklang po Dipu pen nangkelo berta Relson Hanse report karbi anglong news channel Tumphan international award kelong tumphan lapen nikam thongket cricket ala newspaper long ke claim lai reporter tumphan kelang ren ki putot bang ke chok ke alang li tumlong ek inchi da pudun de thang pun rim son wela tumni basi la son munit phan lil tum media hin kan ekdom so dak men pin rem lo ape mo phi lai nige tap ti ge phan lil tum warning pilo alang li phan basi alang li la so kini je tap adone media fraternity ke phan alang li maaf jangan nih, ya jangan wek nih alang, ya jangan hip puludang teh, niltum, kaduk kami media ditum cerapsi alang lipan, niltum misal wek ni lah bang, lalu niltum kami alang tu alang. Lom dosemet, YouTube lapen, Facebook along, karbi konten po along, la Ranbir Hansi po menit, karbi anglong reporter teman, iputap. Musim ki parentot la soputhak chinili ini ningdi kusi ladak ini glo alam thai bangla pohelo alamli nidak arifitor pen kupini ki tonte duko kita hala phan jong besi katto kawe ka banglong reporter an ke ekhe man me metric fail BA fail lapen thanga diploma be journalism ta la pusong se alang likaning je sila soputhak nili ki puji alam thike la pohelo je karbiang long reporter atum katu kobe mass communication lahai diploma avide tahai esa ke metric fail tahai sita alang nitum hedi la media khan a contribution thepi athe ku inglong atok anu lahai damsi news collect damji wanji lan kici paduk jo lapen kadang long reporter atum social media long non print media long non alang liat tum a contribution thepi athera khan awareness haiwan tipiklo basi ni pudami je kadang long reporter atum un an ke dasemet ke kimi sengge phamsi ke ken tangte alang li diploma do opulo kitali do opulo tangte alang li karbiara than kupilo contribution alang li kita pe tak dak tok loma alang li isibak newspaper paklang loma isibak newspaper long print media long alang li reporting kori loma thang dawe lasi alang li contribution ke karbi society bhange zero big zero nil Lasona muniti kadang long la kici paduk reporter bantu putot puti penilitum arjude cecak ce lapen todak pen pinren itu non langga mingna kadang long along ke kabiatum journalism manat laki bampik lo kabi abil tak ke klangcing ke 1904 along lo non am ke 111 years back lo lasong bong kupipi newspaper kupipi magazine no reklam langdam puludang te ku bilta penting lok non am uwi kimi to ho pilthe kimi lotisari monjir lai biltala sai klanglo lapen apian ke hills time hills emissary lapen hills express kenon apian ke doinik protibidon arling daily cheka tolangdo Lapson hedi paper newspaper tak lang piglo lahai newspaper along ke claim reporter tum an ke padu piksi lahai ke claim
a rules kupilo hai tum hala suke hang ta charli tabe isia por suke respect rang ni newspaper ke paklang di tumki media long du thera asia suke mobile tabe social media masih abe inke madhok tum ke muni tum newspaper long reporter tum ta fake sinang lulu dhake pass long ti news ta nang lulu tum bachelor in mass Tanon, journalism alang lila. tum charli adi Ronbir Hanse prominent bangke hem top joy si hemalong pensi soke ways of communication di smcr thokum smcr alang communication pilon se itu nge cepat tu pilon alang nge pilon cepat tu thangka we asini ni pudam ji je ke thek se tir se tunje ni lan di puma long lo ni thek pilon puma tu tadi com charli pen lalang ke thek ke naya bang lo lamang naya bang kupilo chini asi commerce ke fil dam de pin pen cepat tu de pin pen news akan plan de pin pen top lun bangke la tumni thang contribution non langga mang ka deng long long ke ke adhok tum Longkam teron. ke fail tum da do kalida longkam teron alang li boom lamit kuru ke text din ko haitik lo alang li more than 41 book lam tokel degree pen chenglok rongbong teran alang li potmose ewat ke longbang lo done sorry pi potmose ewat ke longbang sikar isu international ewat ke longbang dr dharam singh terong alang li ta university pen honorary doctorate degree ke longbang lo kalau ana muni ke tek amuni ke on kwan lo ke ya alang hitung ke mass media reporter Laso diploma dulu. Abi mati. Se abi sita me alang li tum an contribution kilo ala Rongbir Hanse ko bang thang tu higher secondary alang contribution thang tabi mati. degree third semester pen Lo alang li tum si contribution ong muna. kilo theke La metric fail, BA fail, lah tu ong muna lo. Kulang ke alang le la ana degree kong pen kilo ni. aro Thang ali abi. La sini pudam ji tham boilo ene ala huwa pi hai. ta la son pugali ne Huwa pi hai. Now suni ko ke dapo ke pati ji ki punget. train namunit Non la Rongbir Hanse ke la. ke kom na An ninje pik lo sita a contribution bang zero. certificate hai palongi phananta Sita lang ok ke lang lu dojoi. Kita ku pati ku bang suri ati pati. carving long media muni phan ke nut phanda ne Ne wo tu bang la pohelo, wo pi tu bang ke. gopi gam respect Ni wo pati po bang hedi. mane Ne ke muni phan la pi. di Asi kokeda ku la mati. do ut hao Sita hok pen ke thek tum ke hala lang o koson lo. Lang lu si duri sita pa. Suri ati pati. ame thang mata thang da thek Asi ni pudam ti. Asi alang ni phan gopilo than poke thanga contribution ove. Lasi ni pudam ti di. buson te ekdom Alang li. pik pe ni di mas